Москваҕа сарсыарда 8 чааска көтөн кэллибит. Киэһэ 4 чааска Стамбулга көрүөхтээхпит. Онуоха диэри иллэҥмит. Бириэмэ элбэх. Үөһэнэн алларынан аэропорду кэрийэбит. Эмиэ да утуйа сатыыбыт. Кэмниэ кэнэҕэс көтөр бириэмэбит кэлэн, регистрация саҕаланна. Сотору самолет үөһэ күрэйдэ. Дойдубут тэбэр сүрэҕэ улуу Москва куорат анныбытыгар хаалла. Үөһэттэн көрөр дьиэлэрбит коробка саҕа буолан куччаан, салгыы симэлийэн олох да көстүбэт буоллулар. Стамбулга диэри үс чаас көтөбүт. Таах олоруохтааҕар таһырдьаны одуулуубун. Түннүк нөҥүө былларыттан олорор былыттар. Арай хотугу муустаах байҕал үрдэ маннык эбитэ дуу дии санаатым. Ити курдук үлэбинэн Турция туһунан сырдатар сыаллаах көтөн иһэн, бу кэрэ дойдуга сырыы туһунан сааһылаан, саас-сааһынан буолбакка, биэриилэрин бэрээдэгин кэһэн, кэнниттэн кэпсиэм диэн өйгө да суоҕа. Бу сырыыбар Аттила киин директора Алексей Васильевич Томскайдыын кыһыны быһа туруорсан, Москванан, Анкаранан эргитэн, Турция киин куоратыгар Мустафа Кемаль Ататюрк мавзолейын библиотекатыгар харалла сытар Эдуард Карлович Пекарскай саха тылын тылдьытын турактыы тылбааһын көрөргө көҥүл ылан, устуулары оҥорор дьолго тигистим. Музей военнай ведомство бас билиитигэр баар буолан, манна видеокамералаах буолуохтааҕар фотоаппараттаах да киирэрин, өссө устуулары оҥорорун олох да көҥүллэммэт. Биһиэхэ устарбытыгар, кэпсэтэрбитигэр 15 мүнүүтэни биэрдилэр. Дьэ оннук олус эрэйинэн уустук көҥүлү ылан бэлэмнээбит биэриибин күндү киһибэр көрөөччүбэр кэпсии, көрдөрө охсор баҕа санаа батарбата. Онно эбии төрүт тыл уонна сурук-бичик күнэ оруобуна бу тиийэн кэллэ. Түгэнинэн туһанан көрөөччүбүн бу үтүө күнүнэн эҕэрдэлээн туран, аан дойдуга аатырбыт Эдуард Карлович Пекарскай саха тылын тылдьытын туһунан биэриибин бэлэх уунабын. Ол иннинэ өрүү буоларын курдук түөрт муора тулааһыннаах Турция уонна турактар тустарынан сэһэргиим, сөбүлэһэр инигин. Турактар биллэрин курдук мусульманскай итэҕэллээх омуктар. Мусульманствоны ылыныахтарын иннинээҕи олохторун туһунан билиһиннэрэр, сурукка-бичиккэ тиһиллибит памятниктара суоҕун тэҥэ. Атын ааҕар-суруйар алтыспыт омуктара кытайдар, византиецтар кинилэр туһунан сурукка-бичиккэ тиспиттэрэ олус кэмчи. Византиецтарга турактар аан бастаан Огус диэн ааттаах көс олохтоох түүр омук бииһин быһыытынан биллибиттэрэ. Турактар диэн кинилэри хойут ааттаабыттара. Алтай хайатын быыһыгар олорбут бу омуктар биһиги эрабыт бэһис үйэтигэр Туркестан сирин сэриилээн ылбыттара. Салгыы 562-568 сыллардаахха кинилэр улуу хааннарын посоллара Византияҕа биллибиттэрэ.